Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Di ini mah gak banyak. Bismillah. Allahumma alhamdulillah. Nggak sakit ya? Sakit? Nggak sakit kan? Siapa namanya? Pak Sidik. Nggak sakit. Nggak sakit ya? Sakit kan? Sakit sekarang. Kalau nggak kuat bilang loh sampean. Kalau sakitnya itu terlalu kuat bilang loh sampean. Ya apa rasanya? Apa? Hah? Lega. Sakit. Totokannya tadi sakit. Yang terakhir. Sekarang masih apa rasanya? Panas. Kuat. Biasa atau kuat? Kuat. Hah? Kuat. Kuat, nemen. Loroin nemen. Tapi ditahan nang sampean yo. Kudu nangis badal sampean yo. Delok nang kamera sampean ngomong kudu nangis. Kudu nangis apa ndak ben loroi? Yo, loro nemen kan? Ndak nemen loroi, temen yo. Padahal goro iki. Gor. Padahal ndak nemen tapi panas. Panas. Tapi ndak koyo diobong. Saiki yo apa rasane, Pak? Ya rasa panas ya. Ndak, rasanya ya apa sakitnya sampean? Tapi sakit. Ndak pasti sakit wis yo. Sesake lho. Lega apa? Sesaknya. Lega. Lega ya. Pak siapa namanya, Pak? Situ. Pak Sidik. Atau kudu waras. Sampeyan watuk ngene duwe nang rumah sakit dikira corona. Ngono. Aku Pak Sidik. Bagaimana rasanya tadi Pak Sidik? Sakit. Kuat sakitnya Pak Sidik. Kayak apa sakitnya? Diri. Kayak di Iris ya? Iya. kayak di teluret atau di pedang atau di pisau. Ada celurit itu lah. Oh, sakitnya itu ya. Sekarang gimana rasanya Pak Sidik? Anunya, sesaknya gimana? Sudah enggak sesak sudah ya? Ya wis.